Welcome to Dan ARG YouTube. Apostle Alfred dey talk to some lazy men wey no get use wey dem dey for their wife. You see this picture wey you dey see so? You see this woman carry luggage for head, tie pikin for back, use another hand take dey draw bag. And e get man wey dey follow am dey waka. You see the man, nothing wey the man carry. Na men like this na Apostle Alfred dey talk to. Men wey no get use for their wife. Make I leave you with Apostle Alfred, make you hear the message wey e get for men like this. You don dey call dirty. No woman progress wan become single mother. Na una cause am, na una attitude. Apostle, I lie? Ah. No woman wan become a single mother. Na una character. Una dey protect, una dey provide, una dey play with them. Nothing, nothing. Urekpa, urubi. You no good to make eba. Nothing, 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 nothing. You are just useless. That's why you come get single mother full everywhere. So before you become a liability, you say, "Abeg, comot. Make I come back dey take care of my children." Na the truth be that. No woman wan become a single mother. Some of una, immediately una marry the woman, na una dump her, una begin dey follow una mama, una come become mommy's boy. Mommy's boy, daddy's boy. Mommy, my mommy say, my mommy say, my mommy say, my mommy say, shut up! What's your mommy say? Some men in the marriage never take their wife out. The first and the last anything they went during courtship, "I love you, I love you." The time you wan go toast am, now you come carry am go one eatery. That day you wan go toast am, now you carry am go one where they chop food. "Hello, I love you. You are the cockroach in my cupboard. I had a dream. The Holy Spirit say you are my wife." Na lie. After that, they don finish. Since you marry your wife, you never carry her out. Even your children, they don dey grow, you never carry them out one day. Oh God, you are not a responsible father. You are not a responsible man. Oga, you need to also be a playmate. You need to be a playmate. Some men no sabi play with their wife. Some men don't even know how to play with their children. Your eye the way they strong like Kilimanjaro, like Olumo Rock, like man wey dey military zone. You no dey play with your wife, you no dey play with your children, you no get time with anybody. Day break, you just get up to work, you come back, nothing, nothing. You never get time to play with your wife. Even to watch television with your wife, na problem. Ah, my dearly beloved brothers and sisters in Nigeria and in diaspora, una good morning. We thank Baba God for this new day wey He create with His righteous right hand. And I really appreciate God for every good thing wey He don dey do for our life. Today na wonderful Tuesday. Wonderful Tuesday. Una good morning. Una welcome. Today topic na men's word. Good, bad, and ugly. Na this area we wan put mouth this morning by the grace of God. Men's word, good, bad, and ugly. From the scriptural perspective, traditional perspective, all round, so that we will know the role of father and how the men don take dey misbehave, how they don take dey lose guard, how they don take dey fail for their responsibility. So these are the things we wan talk about this morning. Today na men only, men only, men's word. Na today we wan talk about men by the grace of God. So those of una wey wan call in are from 9:30. I will open the line so that una begin to make your contribution. And your contribution, just go straight to the point. No divert the topic. Go straight to the point. Tell us your experience. Share your experience. And as we begin to go, God go to help us to bring solution to all the problem. As we still talk am before, talk am as e be. Let us pray. Father, we say thank you for this morning. We declare this atmosphere free from every satanic interference. Lord, do for us what we cannot do for ourselves. Lord, we decree that you work mightily in us and in the heart of those that will be listening to us today. Let there be deliverance, let there be healing, let there be breakthrough in the name of Jesus Christ. For as many marriages that have been under chaos because of the activities of men, Lord, today we ask for deliverance in the name of Jesus Christ. Any word you did not put in my mouth, oh God, may I not say it in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. My people, my name na Apostle Alfred Odion Oyinosa, aka No Checking. And my brother still there, Akpos Akpo Wogene from Jersey Republic, Delta State, Nigeria. Him na Urhobo man, me na Benin. You know say I dey like that But okay, I dey like am well well. So I dey like am well well. So this morning, my people, we wan talk about men's word. Men's word. We wan talk about men's word. So 1 Timothy chapter 3, 2 to 5. Akpos, make you read am, make dem hear. 1 Timothy chapter 3, 2 to 5. E say, "For an elder must be a man whose life cannot be spoken against. He must be faithful to his wife. He must exhibit self-control, live wisely, and have a good reputation. He must enjoy having guests in his home and must be able to teach, not given to wine. He must not be a heavy drinker or be violent. He must be gentle, peace-loving, and not one who loves money. He must manage his own family well, with children who respect and obey him. For if a man cannot manage his own household, how can he take care of God's church?" If a man no fit even manage his own house, how he wan take care of God's church? How? How? Good, bad, and ugly. In fact, most fathers have forgotten their roles, responsibilities. Some think providing for the need of their family is their only responsibility. And some are in diaspora. A gentleman created a thread searching for his own father. Although I don't know how many years that guy stayed without having a father. Some fathers are just useless. Without apology. Some fathers are just useless. Some refuse to claim responsibility of their very own child. Some left the poor woman alone with the kids. They abandon her, they run. Some carry prostitute about. Ashawo Ibiaga. They carry prostitute about. Some always drink themselves to stupor. Some men drink themselves to stupor. After drinking, they begin to misbehave. They begin to utter some words that they ought not to utter. Although being a man does not really make you a man, but it is your ability to do what is right. The fact that you pregnant a woman doesn't make you a father or a man. So, my people, most men are lazy. Most men are lazy and jobless. In fact, they are good as dead. Some wife people regret why they even marry the man. Why? Because the man too lazy, useless, jobless. Find work, you no wan find. When e come to bed, e lazy. Cook, e no sabi cook. To sweep, no na problem, e no sabi sweep. E no even sabi wash e cloth. Nothing wey dey fit do. Lazy, useless, jobless. E go fall down, no job. Meanwhile, e mate dey work. E mate go dey do legbuke, e go fold hand. E go dey wait make manna fall. E go dey look for prophetic mandate wey wan take succeed. But prophetic mandate no go work. You are lazy. You are a useless man. And na most of these men go give woman belle finish, dem go run leave am. Dem no wan take responsibility. Dem go even dey give the woman bad name. Dem go dey call am prostitute. Even you wey sleep with a prostitute, you yourself na prostitute too. Na irresponsible man na dey look for women up and down. Responsible men don't do that. But today we have so many jobless men, useless men. And they call themselves men. The fact that if you sleep with woman doesn't make you a man. Even dog dey sleep with themselves. So the reflection of today's society, in fact, the moral decadence of today's society is a reflection of a man. Because the man dey produce a kind. The man dey produce the kind. If I thief, you born thief. If you be 419, your pikin go be 419 because e dey your blood. If you be drunkard, your pikin go become a drunkard. If you be smoker, your pikin, one of your pikin, whether boy or girl, must be a smoker. That's the reason, oga, you need to be very careful. I know of a family wey e be say the man go buy beer, his wife go join am dey drink. The next day they come train their children, the children dey drink too. They dey drink. Which means they have become a family of glutton. Wey e be say na beer they dey drink. Tomorrow they go begin to say na witch and wizard. What exactly are the roles of father? Wetin be the role of father? Wetin be the role of father? Their trend, this trend is to remind you of your role. This trend, this teaching, this message na to remind you of your role and duty and responsibility to your family and the society. So, number one thing wey dey look, good example. A father must be a good example, no be a bad example. Good for nothing. Woman wey buy, you no good to make water. You, in fact, you be water. They no fit use you to soak garri. They no fit use you to make eba. Then you, when you dey, they don't get the way you dey. Some men, when they just wake up, the next thing to go light cigar, dey smoke. As you dey wake up, the first thing you are to go buy cigar, dey smoke. You are a useless man. You are a jobless and lazy man. Na street you go dey see men, they go dey hold, baba, all these bottle alcohol, the sachet one. Dey drink am for road. You are a useless man. Sorry to say, you need to repent. Na wetin Bible talk. The Bible say a man who cannot take care of his family is worse than infidel. You are a useless man. You born children follow everywhere, no one you dey take care of. Your responsibility first na to be a good man, to be a good father. Be a good father to your wife. Be a good father to your wife. See, oga, man's life, e be like book wey people dey read. Wife go dey read am, children go dey read am, neighbor go dey read am, in-law go dey read am. Man life na, e be like book. People dey watch you. Your action, your deed, wetin you dey do, dem dey watch you. So abeg, be a good example in character. Some of our men, their character dirty finish. E yeye. Some own na just to fuck finish. Finish now. Finish now. Finish. Yeye, dirty character. Dirty character. Your wife go struggle, come go work. You dey house, you no dey do anything. You close leg, you dey Facebook or you dey WhatsApp. The same time wey your wife take come from work, she come enter kitchen, you dey shake leg, you are a useless man. After you shake leg finish, you come dey ask your wife, say, "Where is my food?" You need deliverance. That time when your wife take go work, you dey house, you for prepare food. Obona, obona, obona ya one. Iron sharpened iron, so a man sharpened the countenance of his wife. You dey house, you go dey read newspaper, you dey drink, dey smoke. Your wife go comot, go dey struggle. She go struggle finish. She come say meet you for house. You dey ask her, say, "Where is my food?" You are a stupid man. Your head must correct. Your conversation, your conversation, your action and deed. You need to live a good exemplary life. Some of una, the problem wey una wife dey go through, na una put am. Na una put am. Now you dey run follow small small girl for outside. If you make your wife beautiful, na bad thing. You must be a good example. You dey find small small chicken. You dey find small chicken. Oh, you like her hip, you like her breast. But the one wey dey house, you don turn am, you turn am to slippers. You don press am, press am, come turn to slippers. Now she no get value for your eye again. E no get value again. You come dey call her old school. You are a stupid man. Two, a husband must be a prince or a man. You must be a prince, which is a pastor. You must know the way of God. You must know the way of God and you must serve am. You must teach your children. You must lead your family to pray. You must live a godly life. The fear of God is the beginning of wisdom. Today, most men no dey pray with their children. When last did you pray with your wife? Some men too busy. They go come from work, they go sleep. In the morning, they don get up here. No devotion with children. In the beginning, no be so e be. Go back to your first love. So una just dey carry belt, you dey beat the woman. Mueme, carry, I must have sex. But yet, you no dey take care of the need, you no dey take care of that woman. You don't take care of her. You don't show her the way of love. You don't preach the Bible. You don't. Una wan dey sit down dey study Bible. You no dey buy Christian cartoon for your children make dem watch. Na so so yeye thing dem dey buy. Na you dey buy. So so yeye film. Na you go buy give your children make dem dey cartoon wey be say go lead them to hell. Na you dey buy. You no go buy Jesus film. You no go buy Bible film make dem dey watch. As a prince, your own na to lead your children in the way of God. That's your role. Because you are the head of that house. Now you can't leave your responsibility to your wife. As a prince, your role na to make sure say you guide the children. You buy Bible, make them read. You spend time, you quote Bible with them. But today you leave your children. Your own, you don born finish. Your own, just make the woman train am, make she die. You are a wicked man. A good father must be a provider. A good father must be a provider. Oga, don't let your family suffer. Don't let your family, make you not let your family suffer. Remember, na you be the breadwinner of that house. Na you be the breadwinner for that house. And na your responsibility to provide for your family. Na your responsibility. Na your duty. If you no want take responsibility, you for no marry. You for no marry. Marriage na responsibility. Marriage no be to sleep with woman, born pikin comot, na lie. You must provide food for them. You must provide shelter. You must provide clothes for them. You must provide for your children. If you must provide for your children, you must leave a best legacy for your children. You need to invest in their education. No be to buy property for everywhere. Invest in their education. Because after the education, by the time they fit stand, they go buy those property wey you no fit do. But funny enough, most of us, we want to build everywhere, but yet we no fit equip our children in a godly way. That is why by the time you die, you see some men today, as they die, na so that pikin dey sell their property because that property is useless to them. Oga, don't be a lazy man. Be hardworking. Be hardworking. And God go crown your effort. Most men are too lazy. Na too lazy. In when I work full everywhere. Truck pusher, they no dey push truck. Some men no sabi clear. Even to clear compound. Even if you no fit clear, carry go buy chemical, spray your compound, na problem. Na problem. You no dey provide for your wife, you no dey provide for your children. Nothing you dey do. You are just good for nothing. Your children go dey hungry. So you to prepare food, you prefer to go buy biscuit make dem chop. You go buy biscuit, your mommy is not, so you go buy biscuit. When you suppose cook make dem chop. You must provide for your children, you must provide clothes for your children. Clothe them up. You see some men today, they go dress well for outside, but their children are ragged. If you see their children, you dey wonder, ah, ah. Na that my children be this. And then when I see some of them, I dey shame. If they dey go church, they go fine. The pikin wey dey, wetin their children wear be like house boy, house girl. You wan show off, but your own children no fit dress them well. You wan show off, but your wife no get better cloth, and you dey use eye dey find small small girls for outside. The women wey dey get wey dey find, no be person dey take care of them. The woman wey dey look her bum bum, no be man take care of am. Take care of your own. Provide for your own. Provide for your own. No be to just to dey sleep. Provide for your family. Provide for your children. Bible don talk as a man wey be say no fit provide for his family now is worse than infidel. No be a lazy man. See me now. Since January, I don dey do all night. After all night program, too busy 24/7. The same thing with Mr. Boss. Na lazy man wey no fit provide for family, na go dey go see dey beg. You dey beg. Why you dey beg? Do something with your hand. You no break hand, you no break leg, but you dey beg. Why you dey beg? For life, my principle be say anything I can afford, I will not beg for it. That's my principle. Anything I can afford, I will not beg for it. Unless the thing come get as e be, and e go be temporal. There's some men, from January to February, December, you just dey house, lazy. You say na witch, witch, witch. A witch too disturb you. You no tell the witch say leave me. Use your brain. Even though na power of your father's house dey worry you, you worry am back by being hardworking. A father must be a protector. A father must be a protector. But today, father only protect their wife, they only protect their children. You no just, they no dey, your wife no even, you no dey even dey useful for your marriage. You no use, you are not useful in your marriage. Urekpa, urubi, nothing, nothing. You no dey protect your family. You know they call woman wrapper. Woman wrapper simply mean man wey dey cover the wife nakedness and shame. Na be woman wrapper. That's when people dey call me woman wrapper, they like am. Woman wrapper simply mean ability to protect your family, ability to protect your wife. That's the woman wrapper. You must be a good protector. No leave your children. Protect your children. Protect your wife. Why some men wey dey supposed to protect their children and their wife, they go prefer protect outsider? Adazo ne adazowa. You are good outside, you are bad at home. You fit protect people for outside, but you no fit protect your own house. Person go dey talk to your children anyhow, you keep quiet. You are a stupid man. Oga, it is your role to protect your family. Na your role to protect your family. Protect them from evil vices. Protect your children from evil vices. Protect them. Counsel them in a good way. Should not allow evil friends penetrate them. Because the vices of this world plenty. Protect them, guide them, teach them, teach them the way of God, protect them. No let evil come near them. But ure roba, you leave everything for the woman. You leave everything, your own responsibility. Na the woman, na the woman come dey protect you, dey protect your children. Oga, you need deliverance. After the broadcast, come here, I'll pray for you. Then I put you for 21 day dry fasting. Make your head correct. Oga, you need to stand up. Man, you need to stand up and defend your family when necessary. You must stand up to defend your family when necessary. Any day, any time, you must stand up to defend your family. You must stand up. I get experience one day. I come go my mother side. Now I see one woman wey come fetch water, just dey embarrass my younger sister. So now I fold hand. I look. The woman just dey talk anyhow. Say na because I come una house, come fetch water, na make you dey. Now I come observe. Now I come find wetin dey happen. My younger sister dey fetch water, so the woman come. Say make my sister remove her own. Make e fetch. I say, ah. Now, number one, you no dey buy the water. Na free. And you go still dey talk to the owner anyhow. Now I say, madam, before I put my get out from this compound, as a father, I have to protect my younger one first. That's the role of father. I have to protect my family. Now, pa, give her, push her, make get out from that compound. After I protect my family finish, then I enter house. My sister no do am like this. But some men, you no protect your own. You fight, go dey you fight your own. You even dey beat your own for outsider. Can you imagine? How you dey beat outsider for your own children? You dey beat outsider. In fact, I mean, you dey beat your children for outsider. You dey beat your wife for outsider. You are a foolish man. I value my family, and I don't joke with it. Extended family, in-laws, I no dey joke with them. Because anything touch them, na me go touch. Men wey suppose to dey protect their wife, your in-law go dey beat your wife, you keep quiet. Oga, you are a foolish man. Why you marry that woman? Your own, you suppose protect that woman against external forces. Your own in-law, Your mother-in-law, your brother-in-law, sister-in-law go dey beat your wife, you go slap your wife, you go curse your wife, you go keep quiet. Ha! Oga, that charm wey dem use for you really dey work for you well well. Use your head. Protect your wife. Protect your children. They are your first priority. But most men now, una prefer to protect una mother than to protect your wife. You prefer to protect your neighbor first before you protect your wife and your children. You are a foolish man. Oga, get up. Get up. Like some men wey marry into a polygamous home. Oh, in fact, they can even turn the woman to a professional house girl. Oga, your wife no marry your family, na you marry. They come turn the woman to house girl. Na you go wash brother-in-law cloth, cook for everybody for that house. Like say na house girl she be. Oga, if you see you dey your family house, go rent house now. Don't be a lazy man. Go rent house, make you stay with your wife and your children, make you take care of them. You marry your wife, carry am cook, because you say you be senior son, and so senior son, you go build your house. Carry your wife and your children, go stay in the house wey you build. So I make your wife feel love you. So I make your wife feel submit to you. The reason why your wife no dey submit to you because na the two of you use am for that family house. Wa lo egbe. So there's no way she fit submit. There's no way she fit submit. You no get you wan do am. If you like, you pray till tomorrow, no work because you never play your part. Now, me, I come from polygamous home. When I'm out as a senior son, my father don die. The house wey he build, no fit build am finish. God help me, I complete the house. Automatically, na my property. You understand? But as I come dey grow up, I come discover say, as a responsible senior son, a Benin man, if an average Benin man dey fight for inheritance, average Benin senior son, na inheritance dey fight for. I say no. How come my younger one dey here, my mom dey here, I come still marry? I almost made that mistake. That's the truth of the matter. I almost make that mistake to say, hey, make I build that land. They come carry my wife and children come. Thank God for one woman God use take cancel me. Then, say, Odion, if you try am, you are finished. Hello? So, you are finished. Na so I come gather myself. God just help me. The car wey I buy, now I come go sell the car. I sell am, I go rent house. If I the first house wey I rent, the family drive me, now I run come back. After much prayer, now I say, me, I no go stay this family house. As a senior son, I no go stay family house. Because I no wan make my wife become slave. We are talking about to protect. Now I come go sell my car, take go rent house, buy chair. As I marry finish, I no carry my wife come family, I come straight to my house. You understand? But today now, inheritance, your wife must come become slave for your family house. Wetin? Na you marry, no marry your family. For you no marry your family, you come serve them like slave. You protect your wife. Oga, you need to also be a playmate. You need to be a playmate. Some men no sabi play with their wife. Some men don't even know how to play with their children. Your idol wey dey strong like Kilimanjaro, like Olumo Rock, like man wey dey military zone. You no dey play with your wife, you no dey play with your children, you no get time with anybody. Day break, you just get up to work, you come back, nothing, nothing. You never get time to play with your wife. Even to watch television with your wife na problem. As you dey come, you dey enter your room. Oga, repent. Oga, repent. That's why the idea of having a separate room is bad. It's bad. Wife go get a room, oga go get a room. Na witchcraft. If you no dey cult, you no suppose get separate room. Why you go get separate room? This broker na talk am as e be. Naturally, for marriage, woman no suppose get her room, man no suppose get his own room at all. Na one room dem go get, one room. Two of them go dey that room. If dem quarrel, dem go dey that room. If the man dey vex, all of them dey that room. No be say man go get your own room, wife go get your own room. For marriage, Bible say two shall become one. One room, no be different room. No be different room. All the different room, na dey scatter home today. Where you quarrel, when you go enter room, you lock door. As you lock door, and Satan don come that house. Satan begin to give you suggestion. They begin to tell you the reason why you need to go beat your wife. For marriage, you no suppose get different room at all. Na one room. The Bible say two shall become one. One room, no be two room. The Bible no talk say two shall become two. Two shall become one. So this idea of saying man go get a room, wife go get a room is bad. If the woman property too plenty, go build one shop, a store, make one big wardrobe, make all her property dey there. No be to get different room. Na all these different room dey cause problem today. Maybe the woman don, you don quarrel the woman small, you don go her room, lock door, man can, she go dey, begin dey cry. But if she dey that room, you go dey cry, you dey pet her. Sorry, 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 honey, no. No dey play. It is not only your wife you have to play with. No be only your wife you need to play with. You also need to play with your children, as I don talk am before. Make you take them out. Some men in the marriage never take their wife out. The first and the last anything na when during courtship, I love you, I love you. The time you wan go toast am, na you come carry am go one eatery. That day wan go toast am, na you carry am go one where they chop food. Hello, I love you. You are the cockroach in my cupboard. I had a dream. The Holy Spirit say you are my wife. Na lie. After that, they don finish. Since you marry your wife, you never carry her out. Even your children, they don dey grow, you never carry them out one day. Oh God, you are not a responsible father. You are not a responsible man. You no dey responsible. You need deliverance quick, quick. You need to work hand in hand with your wife and with your children. You need to buy your children toys. Some men never know how to buy anything for their wife, not to talk about their children. Una need to play game. Una need to play game. Play basketball. Play golf. Do other sport with your wife, with your children. Once in a while, take them out. Make una go shop. That money wey don still gather, make una just still go spend like 20K one day. Make una chop. Yes, just still chop. Some men too stingy. Because they no wan spend now. If you play too much, your wife go ask her money. Too stingy, aka gum. You no dey buy anything. When last you even buy something to give your wife sef? Okay, the time when you dey do courtship, now you carry am go buy food for am. You no dey shame at all. Oga, take your children, take your family out for vacation. Take them out for shopping. Let them make their choice. Create a time be say they no go fit forget till they die. Carry them go film house, sit down, sit down with them. Some men no dey get time to carry their children go film house, nothing, nothing. Women, you no even get, you are not even social. You are not even social at all. Oga, spirituality no be foolishness. You are spiritual, spiritual, but yet you are earthly useless. You should be spiritually and earthly stable. I be pastor, I be member, I be pastor, I be Christian, but yet you are earthly useless. Earthly useless. You don't get nothing. You are not, no social life. Everything tomorrow from morning till night, oh, you just dey there. Create time. As you see the Bible finish, carry your family, make una still stroll out. If you want to fast, oh yeah, just make the fasting not too tey. You understand? So I mean, not starve the children to death. So that's where they be. Some men have, see, I tell you one thing. Oga, when last you buy sanitary pad for your wife? And this one, like, where people no want talk about. Sanitary pad, their comfort, those things wey they always, when last you buy am, you see, you no go buy. No, she's part of you. Buy am for am. Me, I dey buy am. And I dey happy when I dey do am. I dey happy when I dey do am. I dey buy pad for my wife. Oh, na, I know say na, I no any job. I dey buy am. Even pant, I dey buy for my wife. I dey buy brassiere. My eye no dey use, I no dey use eye dey see better one. I don say I go buy am. Just to make her look sexy and beautiful for me. I provide to, I protect her. Playmate. Yes. No be say my eye come dey die for that girl for outside. Anything wey I want in the house. So I want to prepare am well. He cook ese, he garnish ese. You don't know. Your eye dey outside, but the one wey dey inside, you no fit gba oge. Anything on that scale that you are dey put. The one wey dey house, you no fit take care of am. Mama take bow no rowa, you are a foolish man. Some of men no sabi even play with their wife at all. They never sabi play. You're always serious like soldier. Your house na barrack. Your house na barrack. Your house na barrack. Be like soldier, aka gum, soldier. Your house na barrack. Play with your wife. Play with your children. Spend time with them. Na men, na una dey talk to this morning. Una no fit do me anything. Na yes o. If I even see una for road, una talk, I will blow your head. Make your head correct. Most of the problem we get for society today now, na dey cause am. Una give woman belle, una run leave am. You go even deny the pregnancy. Most of those single mother wey dey experience, una na cause am. No women even, no, they no dream say they wan become, no woman progress wan become single mother. Na una cause am, na una attitude. Apostle, I lie? Ah, no woman wan become a single mother. Na una character. Una dey protect, una dey provide, una dey play with them. Nothing, nothing. Urekpa, urubi. You no good to make eba. Nothing, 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 nothing. You are just useless. That's why come get single mother full everywhere. So before you become a liability, you say, "Abeg, comot. Make I come back dey take care of my children." Na the truth be that. No woman wan become a single mother. Some of una, immediately una marry the woman, na una dump her, una begin dey follow una mama, una come become mommy's boy. Mommy's boy, daddy's boy. Mommy, my mommy say, my mommy say, my mommy say, my mommy say, shut up! What's your mommy say? Companion, you must always be there for your family. Oga, you need to dey for your family. You need to dey there for them. Because they need you. They need you, oga. Your wife need you. Now, do you know say women get emotion? When they go need you, you no dey house. They go start burning. Ah, I wish my husband dey house to hold me. Ah, the thing get as e be. The oga, they no go see you. Now, all of you come dey open when say they come, yeah, this is not dey make I begin to do masturbation. Na you cause am. When they be say by the time you come, they see you like wood. Because you know you are not always there. You are not there. You no dey there. You are busy, busy, busy with money. Oga, you need to be with your children the first day of school. Some men never know their children school. What a shame. Some men never know how their children dey waka for school at all. They never know. In fact, they never know the kind of school bag wey their children dey carry. They never know wetin the children dey carry for lunch or for dinner, for break. They never know. Now, you wan kill the woman, the woman na slave. My wife na nurse. Once she dey night duty like this, my bro, eh? I no get house boy, I no get house girl. As my children dey for that, I go wake up early, after prayer, I go listen for 1 hour. I will prepare food for them to go school. Yes, so prepare food for them to go school every day till my wife finish her duty. That's what they be. Even the day when your children graduate from school, they don't see you. Convocation, your children don't see you. Na only their mama they see. That's why they know their mother more than you. And tomorrow you come dey complain, "My children don't after me. My children don't know me." Why they don't go know you? Because you don't dey there. You don fail. You don copy. This is not just to sleep with woman, you know. See, me I tell you, to give woman belle, it doesn't make you a man. The father say give am belle, it doesn't make you a man. You are irresponsible man. If you no fit take care of that pregnancy. So many men don run, leave women dey give belle. Just run, who copy like rabbit wey dey see hole for, see fire for row, oh, na take off. Some of una too dey collect money from una wife hand. Who are borrow, borrow, bill, borrow hand. I know say your wife money na your money, but you use your brain. You no dey add nothing you dey do. Oga, abeg, make you dey with your wife during pregnancy. During pregnancy, some men go run leave their wife. You come go look for concubine. That concubine, if you no repent, e go kill you. That's what e be. Your wife get, na you give am belle o. No be say na she carry the belle, na you give am. During pregnancy, you no go help her. You no go fit, you no help her do anything. You no even dey house. You come go prefer to go look for another girl for outside wey go kill you if you no repent. Now, by the time the woman come go through that trauma, go through that emotional pain, she come born, and she say she still love you again. She no go submit to you. You no get you wan do am. Even if you go buy motor, na fake love. E no go answer you. So make you also celebrate anniversary and birthday with your family. Some men never know their wife birthday. They never know. They never know their wife birthday. They never know. They never know their children birthday. They never know the day they born their. They never know their wedding anniversary. They never know. They never care to know. Okay, do you know the size of your wife's shoe? The wife's shoe. You know, you never know the size. As I first talk before, I dey buy my wife sanitary pad. You what? I dey happy dey buy am. I dey buy pants. I dey buy brassiere. This one na national. This one na video. I dey na all over the world. I dey talk am. Talk am as e be. Before I continue from here, make I let Akpos, 'cause he's terrible. He just newly married, sha, but his wife no dey with am. Coronavirus no let his wife come. His wife dey for Kaduna. Talk am as e be. He don marry, wife dey Kaduna, he dey Benin. Coronavirus no let his wife come Benin. Abeg, oga, make you come talk to our people this morning. Hey. Everyone, na good morning o. Now you see the topic wey we bring come today na concerning men. We know say once e don concern men like this, they no wan listen at all. They go dey They no wan listen, because one thing about men is that it take humility to learn. Yeah. Yes. Yeah. Man, all man get ego, especially publicly like this. They no wan take am, but later for back they go take am o. They no wan listen, they no wan come online at all, but later they go find the video, they go download am, they go say na true these people talk o. Make I learn my own part. So you know, drugs, e no dey sweet for mouth. As e bitter, you go take am like that. You understand? You know wetin we expect yesterday na, since we dey talk about women, we dey expect all the contribution to be about women. Yes, about women and wetin you don experience and the way forward. Yes, you understand? So na we want today too. So when we go open the line now, we want everybody to talk about men. Yes, men. Men, wetin you know say dem dey do wey dey wrong, because some men go still dey watch, dem wan still learn. You understand? Dem wan still learn. I talk am before say no be every man dey come openly say dem wan learn. You understand? Say dem wan learn. It takes humility to learn, but many men dem dey use secretly like this take dey learn. You understand? No be their fault. No be their fault. Na that ego e build to every man, but na by the grace of God, the grace of God and the love of God na dey make man dey learn. You understand? Na dey make man dey learn. Man go fit learn, but if you wan teach man, no teach am in a violent way as a woman. You understand? Your husband go fit learn from you. Yes. No be say maybe because, you know, headship, eh? Headship na responsibility. Everybody know. Headship na responsibility. Responsibility mean say as a man, the wisdom to move the family from one level to another, God need am to pass am through you. Yes, headship na responsibility. So no just say I be man, I be man. Apostle don talk about this area. Yes, no just say I be man, I be man, I be man. Na me be head. Na me go dey. No, no, no. Headship mean responsibility. So if wisdom dey lack for the family to do anything, to take any decision, the woman go dey look you. Yes, yeah, the woman go dey look you. The children go dey look you because they expect you to bring wisdom at that time. Yes, if money dey lack for the family, no expect say the woman go bring first. The woman go dey look you. Yes, everybody go dey look you. If anything the children need first, na the father as the head na suppose provide am. Na suppose provide am. Yes, na suppose provide am. And one thing wey many men dey do because of this headship wey I dey talk about na, if they wan correct their wife, they go dey do am in a violent way, especially when their children dey there. That character no good at all. Yes, yes. You know, see wetin the Bible talk for concerning men. For Ephesians 5:23, e say, "For a husband is the head of his wife." Look, e no stop for there o. E say, "As Christ is the head of his body." Yes. You know, Jesus Christ na be the only leader wey wash the feet of his disciple. As head, e say when you plant your headship as Jesus, Jesus dey so loving, Jesus dey so forgiving, Jesus dey patient. Yes, Jesus dey patient. Jesus wash the feet of his disciple. Yes, e mean say if any response, you know, the philosophy wey I get is that Between husband and wife, na so I take train myself o. Na so God take help me to train myself. Na im dey my mind. Any responsibility wey the husband or the wife meet for house, na the first person to see am wey do am. If e be say my wife come now, she no dey house, and I come house say plate dirty, I no go say because say na me be head, make I leave the plate for her wey she come do am, and me get strength that time. No, that thing dey very bad as a man. So any responsibility wey any man see for house, do am. E no go take anything away from you. No. Yes, e no go take anything away from you. You know, some women, wetin dem love for men na when dem dey help dem for work. Yes, some dey na physical touch na be their own. Yes, some dey na words of affirmation, tell am I love you, you are the best, all those kind of things. But it's good that you learn all of them. When your wife need help for physical things, help her. When she come, always encourage her with good word. You know, women, they are moved by what they hear. Men are moved by what they see. Yes. So your wife wan dey hear you dey tell her say, ah, I appreciate you every day. I appreciate. You know, wife, the Bible call wife helpmate. So e no get any woman wey wan naturally wan dey abusive to the husband. E no get any good woman wey dey train well wey no wan submit to the husband. But you know one thing, the Bible say the man must be the head. A good man, you know, God help me to build myself in this way. When I don learn these things early enough, I come dey learn everything, how to cook, how to sweep, how to be obedient, how to do everything. I know say e no go take anything away from me. Humility go give you everything, but pride go take everything away from you, even as a man. Yes. Too proud. Pride go take everything away from you. And one sign to show say somebody dey proud, na when you no wan learn again. Yes, when you no wan learn again. Pride. But I know say some women dey take advantage of am o. Yes, some women dey take advantage of am. Once the man don help dem cook today, the food, let's say the man sabi cook and the food come sweet, ah, the woman no go cook again. Yes, mean say you don take advantage of am. No, that one no good. No be say we dey talk am. We dey talk of the role of men today. You understand? Now see the next scripture. Now, okay. See, you know one thing about men, eh? The Bible says in Proverbs 13 verse 20, "He that walketh with wise men shall be wise, but the companion of fools shall be destroyed." Many men today, their friends no dey wise. Yes, na make dem dey do take foolish decision. Many men today, their friends dey beat their wife. Na make dem go copy, e go copy. Many men today, their friend dey drink, dem go drink. Many men today, their friend no dey responsible. And they say no go dey responsible. You no go dey responsible. Yes, you no go dey responsible. The Bible say, "He that walketh with the wise men shall be wise." So, oga, for you to be wise in the family, for you to be wise in the home, work with wise men, even if you never marry. Yes, train yourself and build yourself. The environment wey I for grow na polygamous home too o, but the environment dey very hostile. Yes, the environment no dey friendly at all. At all. E no dey friendly at all. But God help us when we dey grow. Our mama teach us well to be hardworking. If she wake up in the morning, she dey wake up around sometime 4. You know wetin she take dey beat us? Anything she see, wood or anything, boo! Go wash plate, go wash cloth. Whether you be man or whether you be woman o, she dey see everybody as woman. So the thing come help. We dey think say na bad then, but we discover say the thing come help us. Even me as a man, yes, e no take anything away from you. So a man that want to be wise should work with wise men. So oga, leave those drunkard wey you dey follow, leave those womanizer wey you dey follow. You no gree say, I no dey do am, I no dey do am, I no dey do am. They just be my business partner, but I no dey do am. Gradually, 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 you come begin dey do am. Yes, gradually, gradually, you come begin dey do am. Yes. Now see the next one, because we no wan hear all this one, but we go hear am today. Proverbs 13:22. E say, "A good man leaveth an inheritance for his children, his children's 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 children." A good man leave inheritance. Now when we talk inheritance, wetin we know as inheritance mostly na only money. Yeah, this na house, this na building. No be only that. The first inheritance na spiritual inheritance. Spiritual inheritance. Spiritual inheritance. You know why many men today for their home, once they hear say witch come, you see man go dey shake. Na woman go dey pray. You know why? Because they no leave spiritual inheritance for them. They fit get money. You don see people wey get money, they get millions, they get. You see wetin dey trouble them na small witch. 2 by 4. Small, 2 by 4. Small demon na dey trouble them. Dwarf. Na dey trouble all the whole family. The man go dey run up and down. The man get money o, but there was no. E get physical inheritance, e get financial inheritance, but there was no spiritual inheritance. Yes. The second inheritance na inheritance of wisdom. He say a good father leave inheritance for his children and his grandchildren. You should leave a good legacy wey be say your children go copy. Yes. You know, when I wan marry, when I dey build myself all these years, because of how God don help me, you know wetin I come think? I come say, ah, I say the woman wey I go marry, I say the woman must be perfect like me. I say if the woman no dey perfect, if I see any error, I no marry at all, at all, at all, at all, at all. You see, that thing for make me dey single for years. I was think say maybe God dey want make I dey continue to find. You know what? One of my friend na God use to help me last 2 years. The friend come meet me, na evangelist. He say, my brother, he say your standard e high, e good o, you get high standard for high things, for good things. He say good. He say but, he say for any woman to value you, he say you must contribute to the building of that woman. Hello. Hello. Yeah, good morning. Hello, Pastor. Good morning. Yeah. Are you making a contribution? Because, yeah, I'm calling from Ireland. You know, you mentioned something on your broadcast now. Yes. You said, when your wife is a nurse, Yes. If your wife went to maybe night shift, Yes. you prepare the children. Yes. You do everything. Yes. Okay. My own, mine is also a nurse. I did those things. When I tell him to go and do something for me, he refused. So, as a Benin man, complete Benin man, what do you think is going to react to that? Yeah. Seven nights he work. He work seven nights, all night. Then after the next day of off, I tell him, or go and buy me egg. She refused to go. But all this night, I was the one doing it. On the What am I supposed to do? That Why woman, it's not of people. Each other quiet. No, she's ungrateful. That woman is ungrateful. She's wicked. That woman is ungrateful. You know, She's wicked. Like that's the argument now. So tomorrow, when like if I walk away tomorrow, it's going to become like a kind of that man is bad or that guy is going to be play guy. You know. But my But so you submit to them, they take advantage of it. Yes. And as God said it now, I tell you, when you cook, you begin to cook very well. They don't want to cook anymore. Let me give her the phone. You don't want to give her the phone? Oh, okay. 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 It's good. It's good. Good morning, sir. God bless you, madam. Good morning. How you dey? I'm fine, sir. So why are you troubling my? Seven nights. Yeah, why are you troubling? Seven nights. Why are you troubling your No, no, no. your guy? What happened? Why am I what? The first time that I'm finishing my seven nights, I'm tired. He's telling me to go to shop to buy something. Okay, but to buy something is not job now. But he has been doing the bulk of the work, and you should also need to be considerate. Are you getting it? You also need to be considerate. You also need to appreciate what he has done. Are you getting it? Hey, did you get it? You understand? Be considerate. Also consider him that while you were at work, he was also doing the hard job for you. Now you return, he also sent you the message. You also do that for him. So don't be a selfish woman. The reason why I call Apostle, don't blame our men. These women, they take advantage after, like, you submit to, understand? Yes. They take advantage. Don't blame our men. A lot of things you said there. Yeah. Our men who started doing good, at the end of it, they just after they got what they like, they are pleased with it. Yes. Mostly those ones that is you, if they have children, Yes. they just started misbehaving to kick the man out. Yes. Don't blame the men. There are a lot of things you said there. Most of them is coming from the women. That's why the men to become a bad man. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Wonderful, wonderful call. God bless you. God bless you, sir. Thanks. God bless you. Yeah. You All see, right. the point don dey many. Apostle get many things to talk about now. I know e don dey dey here. Ma just go round up. Now you see wetin this man talk about now. Now we dey talk o. Now we dey talk. Now we dey talk. See, madam, the fact say your husband dey help you, eh, no mean say you go take advantage. Na him still be the head. And one other thing again is that I wan bring something now for wetin this man talk o. The man say When the wife, say wife na nurse too. He say when the wife no dey around, say he come dey take care of all those responsibilities. Yeah. He say the woman come, he come send her wey she go buy something. He say the woman come say no, say she tire. You see, even if you tire, you know, women, men, there's a way you talk to them as a woman. You must bring that your emotional part and bring your word must be submissive. There's a way you bring a submissive word, the man, even if you tire, na him go say, "Okay, don't worry, I will do it myself." Talk to the man with respect first. Talk to the man as a king, as your king. Yes. Talk to the man as if say you appreciate. First of all, start with the appreciation. "Ah, honey, I thank you. I appreciate you. I was away. Look at how you did everything. Look how you arrange everything." Wetin the man wan even say, you go don forget. He go say, "No, no problem, no problem, no problem." No, na true. Talk to men as king. Na dem be your king. If you no honour them, who wan honour them? Na secretary you want to go honour them? Yes, the man don talk everything now. They value am, even if you tire. But see, responsibility na sacrifice. The fact say the man dey do am, no mean say e no tire. Na make am dey do am. Na because the responsibility dey on ground. So as he send you one thing, you know, sometimes obedience to men na, if you no do am now, you never do am again. So you see, inheritance, I don talk am before o. Inheritance to, as a man, spiritual inheritance, inheritance in wisdom, inheritance in your character. Yes, inheritance in legacy. You must leave good legacy. And one other thing is that a good man, no dey compare your wife with another people, another wife, another woman outside, or your children. No compare your wife or your children. What you go do is that try build yourself and build them to the standard wey God don lay for ground, and wey you want. Build your wife and your children to the standard wey God don lay for ground and the standard wey you want. Yes. A good man and father always see the effort of his wife and children and workers and always encourage them. Yes. Women wey dey work for house, wey dey hardworking, no just see am say, "Okay, na their responsibility wey dem do am." No, you must encourage them. Yes. You must encourage them. You must encourage them. Now, finally, a good man build himself early to withstand all kinds of pressure that may arise in the home. That's why e good say before you marry, no be just, "Okay, I don get money now. Okay, just look your age, you wan marry." No, no, no. You must build yourself to withstand pressure. Pressure go come. You see, many of all these things now wey dey happen for home now. Many, we dey look the physical side, we no dey look the spiritual side. There is also a devil that want to cause problem between husband and wife. So assuming say the man get spiritual eyes now, e don dey sensitive. Maybe the wife don dey behave. Wetin happen to the wife of Job? You see the same loving wife wey Job marry come begin tell Job say, "Oga, curse God." You no go think am say na devil dey use my wife? Na devil na enter the same Peter wey tell Jesus say, "Jesus, you no go die." Wetin Jesus do? E no face Peter o. E say, "Satan, I rebuke you." Because na devil na enter Eve o for the Garden of Eden. No forget, if devil wan destroy home, e no go dey look for, e go look for the wife. E go look. So you must be a protector to your wife. So finally, I wan encourage every man. If you know say you get one or two error for this area, we dey encourage you to turn to God for submission. And the only way to prevail na to be a building man on the altar of prayer. God bless you. Thank you. God bless you. Yeah, still on the matter. Okay, last one now. Okay, why the vex? Make you see smile small. You just kiss your face. But that truth we dey talk, talk am as e be. Now, the last two point, then we call it a day. If you check wetin Bible talk, First Peter chapter 3 verse 7. First Peter chapter 3 verse 7. Pastor, make you read. First Peter chapter 3 verse 7. First Peter chapter 3 verse 7. Now see, likewise, ye husband, dwell with them according to knowledge. According to knowledge. Giving honor unto the wife. Give honor to your wife. As unto the weaker vessel. As unto a weaker vessel. And as be heir together. And as be heir together. Of the grace of life. Of the grace of life. That your prayer be not hindered. That your prayer be not hindered. See what the Bible says. Now, let me give you the version of weakness. When you refuse to treat your wife with love and respect, the wickedness in that weakness will appear. That's the truth. That's my definition. The Bible says, treat her with, deal with her with understanding. Give her honor. Give your wife honor, give your wife respect. Some men, they dey treat their life like trash for outside. Yeah, hello, God bless you. Hello. Yeah, Daddy Domo. Hello, where? Hello, good morning. Yeah, hello, good morning. Yeah, God bless you, sir. Domo, sir. Yeah, Apostle and the boss. It's a wonderful topic. I want to hear from my own quarter. Not only that today you are talking about the men. And I believe that in my own experience can still elucidate some men or can still justify some men. Because let me use our broken language. Understand? You see this topic so, when you talk so, it take a big and it take a good man to become a father. And a man that has a godly heart, that's the kind of a man wey go fit get sympathy for woman. Some men no get sympathy for woman. But I bring them up. So they know how their mom is submissive to their father. And at the long run, that start to get when they see say woman no this time around. You understand? After their days, they see how women dey submissive to their husband. And they see one comment just now, especially the one they say, the men of these days, they want the woman come kneel down for them. How you know how woman no go kneel down for a man? Look the scripture. It say, hey, that time, you know the greeting wey they dey greet? They dey sleep for ground. The Bible say they will prostrate to greet. So to tell you that our tradition doesn't have anything to do with this. So teachings wey they don receive as a believer today, wey go make some women. Na why we no kneel down. As far she greet me in my own dialect, she greet me in kind of a respectful way according to tradition. For me, it's okay. I might have not forced her to fall into me. You understand me? Yeah. So it takes a good woman to become a good woman to become a good mother. You understand? So these are one of the things today. That is why when we talk about marriage, it's not something of which you want to run into. It's a prayer ahead. Your mother must have to sow that seed in your life as a prayer, so that at the long run, when you want to marry, the kind of a woman that will come your way is a woman that God has ordained for you. You see the way Isaac was, I mean, so all these things are divine intervention and program. But today, 90% of the problem for the men today is caused this Western world. No be say all men good. We dey, as we dey talk, so some people no get me, we no feel wrong, we no dey perfect. But we dey happy when we dey see some certain things wey dey happen to us as a man. We go even dey grateful more. You understand me? All these things wey dey make mention. I don't know the buy clothes for herself. No be say she no like to dey buy clothes for herself. You understand me? Na me dey dress her to my own liking. You understand me? Even no be take time for to know the kind of person she is. So a man have to study the woman. You have to study the woman. When we get to know each other at the beginning, we dey fight. I dey beat her, try to force her kind of submissive decree. Study her, I discover that no, she's not that kind of person. She's a person that doesn't even know how to say sorry. But they say when she can say sorry, I'll bring a joy to you. You understand? So the problem wey we get so, I tell you, just a very broad one. Men see a frustrate women for Europe, taking advantage of. If the scripture say make man love, make woman respect, e no mean say woman no get affection. E no mean say woman no dey love you. If woman no love you, no go submit to you. So because some people dey twist the scripture wrong, they see mean say when woman dey do all these things for you, dey try to help you, dey give you money, you know wetin some men don use women don do? They don frustrate them beginning say, ah, the woman dey give am money, then you come frustrate the woman. You understand me? But e take love for woman to say, I want to stand. But they think say that go then something. No, not only that, woman still get affection of a human being. So many men dey take advantage of women as well. You understand me? And lastly, for other people that may come in, lastly, many men are looking for angel already. They don't start speaking today. You understand me? They will see a because that woman is not fluent in terms of English or whatever, they will say, no, this one cannot make a white man. That is the only thing. But we that experience all those things, I know that our mother was a partner to our parents. So they train, they support the family. We see how they were submitted to our men. So when we see such kind of a woman, we will not take advantage. We will not say, okay, no, because she's not school enough. You understand me? Then, when men dey come for something else, tomorrow now, that woman will go, she will not believe that she knows more than you, and you to control her. You understand me? But the one that God has sent to you, you have deserted her because of your level of in terms of reasoning, which is totally wrong. Which is totally wrong. So many men have to learn to study their wives, to know how a woman need to be submissive. It's not by force, it's not by fight. You understand me? Yeah. It's not by fight. So those are one of the things when me like to put my for other women to learn. If they want learn, if they want to, you understand me? Yeah. Because many for Europe today now, 80% of the people wey dey here, they be single mother. Na error. And many men dey, they don't know say na lose to them. Na very lose thing to them. Your child now come dey somewhere else as in the hands of single mother. Na error. Na very big error. So na the thing wey I wan ask for. Thank you, for this matter. God bless you, sir. So as e dey my side, na so e dey my side. Because I no go all started from the grassroots. Yes, sir. Let them not let Christianity destroy their submissive as a woman to man. Tradition greeting, there's nothing wrong with it. Bible, people dey mad about when Bible wey God record. You understand me? Yeah. So they don't take any advantage. Thank you, sir. To say they don't feel it and greet their husband or they don't dey submissive to. But make that man not take advantage of the woman. You understand me? Me, I no fit talk say everything wey one man talk na the thing. But sometimes I dey regret am. If I no take am, I dey regret am. True to God. You understand me? So that is what I get to God. I will not learn from it. Not even though I may not take it in presence of her, as if maybe as if before. I say, I wetin wan tell me, but she will waka comot, I waka comot. But later, me go go waka enter wetin the counsel wey she give to me when I dey say so so. Me go regret am. In my own regret. Thank you, sir. You understand me? Yeah. So God no just carry woman for person life for nothing else. But the three woman come for destiny, for a purpose, to fulfill the dream and destiny of the man and the generation. Thank you, sir. So God bless you for this day. Amen. And many, many, many will come. Yes, sir. Many will more grace. Amen, sir. Thank you very much. God bless you. Yeah. Caller, thank you. The mama that also trying to call on WhatsApp, the network is jamming. I just pray you call back. The truth is this: a responsible and a loving man does not need to force the wife to submit to her, to submit to him. That is the truth of the matter. A responsible and a caring man does not need to force the wife to submit to him. That is the truth of the matter. But we know say some women bad o, but today na men own we dey talk. Oga, play your role. Oga, just play your role. But most time, because we need want make the woman submit, we want to exercise authority on the woman. You say, "Don't you know I am the head?" The woman know say you be the head. That's why I marry you. She knows say you be the head. So no dey tell your wife say, "Don't you know I'm the head?" No. But the truth be say, Holy Ghost. Yeah, hello, good morning. Hello, sir. Yeah, God bless you. Hello. Yeah, God bless. Reduce the device you are using to listen. Good morning. Is that Brother Akpos? Yeah, Brother Akpos is here. This is Apostle Alfred talking. I want to talk to Papa. Talk, talk, we are hearing. The Papa is talking. I'm watching you online. You are talking. Yes, I'm talking. This Papa. Yes, yes. I'm not Papa, I'm apostle. I'm not an old man. That you may know you. Okay. Okay, okay. Make your contribution now. I will hear, people dey hear you. Make your contribution. No, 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 I don't. Hello, sir. Call me back. Call me back after the broadcast. No, sir. I no be Papa. I'm a young man. Don't let my wife hear you. I no be Papa. I'm a young man. Don't let my wife you catch you, catch you, go break leg. All right, that's on the softer side. So, the truth, as I first talk am before, a loving, a caring, and a responsible man or a father, he no need a wife to submit to her. She know what to do. Hello. Hello. You want to make your contribution? I dey on a live video now. Yes, sir. Make your contribution. Yeah, go ahead. I want to make Go ahead. In the Europe, sir. Because I want to use myself as a person now. Because the time I met my mom, everything we have to discuss. He said, "No, no, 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 no. Oh, ọmọ Jerry, ọmọ Jerry, let's just discuss this thing together so we can make arrangement of it." Oh, go, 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 so, nga ko ziyo kubena pa temo pa. Na Italian go say so, then make my vanity. Then later on, he will go and do it on my back because there's no respect. That is the reason why. Are you hearing me, sir? Yeah, we are hearing you. Hello? Yes, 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 we are hearing you. Network. So, okay, okay, Papa to show respect. Okay, okay, no vex, no vex, no vex, no vex, no vex. No vex. I don't think go offend you. All right, so na so e dey be. So the truth is that most men, they still dey attached to their mother. Na here we wan close the curtain. Most men still too dey attached to their father. That one na cause you another problem. Before you talk to your wife, you first go take permission from your mama. Before you talk to your wife, you take permission from your father. Before you do anything for your wife, you take, you are not a man at all. If you not marry, you still be pikin. Go back to your father's house. You're not responsible. But truth be say, it is good make man, if you get plan, make husband and wife, make dem discuss the matter. Yes, discuss the matter how e be. Let me make I shock you. My marriage don dey go 14 years now. Since I marry, my in-law never come out come settle matter. Na the truth be this. My in-law, my family never come my house. My marriage don dey go 14 years now. They never come house here come settle matter. Come settle wetin now? It's not possible. I play my role. No be say we no dey quarrel. Yes, so we dey quarrel. But if we dey quarrel, we no dey quarrel where the children dey. So that make the children no grow up like that. They see mama and papa dey quarrel. You understand? So we just dey inside, we just dey quarrel there. The children no go even know anything. They no go even hear. At time, yeah, I'll get, I'll just excuse my face. Maybe the thing don too much. I'll wear my shirt and comot for house. That's where you reach. But say we never fight, God forbid. You understand? So, but at times, I know say women, they like to take advantage of wetin men dey do. But most Christian women never know they like to kneel down greet their husband, and it's bad. Most Christian women never kneel down greet their husband. Most Christian women no dey kneel down greet their husband. They only get, they only respect their husband. They just, but they go greet papa for outside. They go see their pastor for outside. They go worship and they go kneel down. They go see their bishop. They go kneel down. They go see their apostle. They go kneel down. But they never kneel down greet their husband one day. Papa, they'll greet their husband papa, but they never call their husband for house papa one day. That one na witchcraft. Woman wey dey respect another man for outside, wey no respect your own man, that woman, you need deliverance. Madam, you need deliverance. And this thing is common amongst Christian women. Among Christian women, most Christian women, they go worship their pastor, they go greet their pastor, they go buy gift to their pastor, but they never buy gift for their husband one day. They never kneel down greet their husband one day. Their pastor go call them, they go run, but if the husband call them, they no go answer the husband. They go sit down for chair, the husband go call them, say, "Hey, my honey, come." He no go answer am. Aka go, go sit down for chair, they like Kilimanjaro wey no dey move. So all those things go dey move, push man to do wetin he no suppose do. Because today na mess matter. Good, bad and ugly. Men are good, but some men are bad, some men are ugly. Na everything dey talk today. And wetin dey make the man dey good, na the character of the woman too. So woman, Christian woman, you must respect your husband. Respect, if you respect am, the man go love you well well. Check Bible. Sarah call her husband Lord, which simply means you are my head. I'm just under you. You are my head. But today, women no want, most women no want submit at all. You want dey contest age. You dey compare age with your husband. You want argue, make your baby say na your own good, your word reach. So man, play your role, leave the rest for God. But the truth be say, man, when he walk with God in righteousness and in holiness, he go still try. But Satan, the first attack, the work of Satan to attack marriage. You understand? So the truth be say, the Satan work na to attack marriage. Satan hate marriage. Because you know say if marriage dey good, dem go make heaven and things go dey okay. So Satan go dey fight to make sure say there is no peace in that home. So as a man, play your role. As a woman, play your role. No let Satan come into your marriage. Even when you tire for some time, just still give in. Some of women, see, as I wan close this chapter, message today now, my wife, most men like to talk about their wife, but me, I dey talk about my own. Since I married my wife, I fit count how many times she don go market because she no grow up with that kind life. Yes, I fit tell say since I marry my wife now, don go 40 years. I fit tell you the time she don dey go market, e never reach 10 times. You know why? No be her upbringing. And me, I dey used to and I like am. And I like am. And I dey go. I dey go market. I dey, at times when she just do, I just say, "Madam, no dey go again. Go market by yourself." That's part of me. Tell madam, "Abeg, abeg, go by yourself." Wetin? As a pastor, does that mean I shouldn't play my role? Me no talk true. I will talk true. That's why they call the broadcast, talk am as e be. At times, you just say, "Madam, hold on there. Wetin? Go market by yourself." She will just laugh. If she no go, na me go still suffer. You understand? So, man, do everything to make sure say Satan no come into your marriage. Most Christian women no dey kneel down for in the morning greet their husband. Ah! It's an aberration. Now it's an aberration, an abomination. You go wake up in the morning, you dey wait make your husband first greet you. Madam, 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 no let devil use you. Man get pride, you must honor, you must respect that honor, you must give am that honor. You wake up in the morning, you no go greet your husband, "Good morning, sir." If you go dey wait make your husband dress the bed, wey 12 na for get up, madam, worm dey eat for your belle. In the afternoon, you no go greet your husband. In the evening, you no go greet am. You just waka pass. And you expect peace to dey that home. So na those things Satan dey like to take advantage of. So, oga, madam, do everything to make sure say there is peace and love in your marriage. All this thing wey I don talk say, if God say make we continue tomorrow, we will continue. Na so we take dey do am. We no dey, if God say continue, many things dey we need to talk about. Make we settle this matter. So that make peace return back to marriage. Make peace return back home. Man go dey pray, woman go dey her own dey pray her own. Which kind life marriage be that? That's why e no good make man marry woman wey dey from another church. If you are a Christian, marry. If you are a Baptist, marry from Baptist. Because that's what they be. Because by the time you come different belief come out, na problem. Na problem. So women, and they not ready at all. So all these women dey talk, dem 80% of the problem dey drive man crazy na women. Men no too get problem like that. We know say bad men dey o. Even men wey be say women don help, dem still betray the woman. But I just pray say God go help all of us. Make we do the right thing. Those of una wan come, una just give una few minutes. Make just quick call in, make your contribution. So Madam Juliet, you fit call in now. So na so e dey be. You know, obona, obona, obona ya one. Na so e dey be. Like my upbringing, most of us grow up for family house, we know how e be. We know as our mom take dey treat our father. We know. But today, na most Christian women dey treat their husband like dustbin. Mo talk true. Most Christian women now dey treat their husband like dustbin. And they quote scripture say the man no go go outside. Tell me why the man no go go outside when they treat am like dustbin. Some Christian women, dem give their husband roster to say na once in a week, na me and you go make love. Some go say, "I'm not in the mood anymore." Some one month, for 1 month, na only twice you go make love with your wife. Na the woman go take gree. And you expect say make that home get peace? You no get peace. Dem cook anything wey dem like. Anything wey dem like. If the man like, make no chop, na im business. No be so. No be so. Na your head. Play your role. If food, if maybe na small rice na remain, maybe you know say the man no too like am, you say he must eat that rice. Na lie. Na lie. Na lie. Maybe you cook beans. You know say your husband no too like beans. Prepare food wey he go chop. Someone go say, "I don tire." If you want to go to the kitchen, prepare whatever you like. What an insult! Why? What an insult! That disrespect. That disrespect. Just say, "I have already cooked the beans. If you don't want to eat, go and sleep like that." For what? Which mouth you take talk that thing? Which mouth you take talk am? Shame. As your husband say, run enter kitchen. Say, "Okay, honey, yes, sir." Give am wetin you want chop. So most Christian women now, they create problem for marriages today. Lack of submissiveness, lack of love and respect. Lack. You know say your guy dey like pounded yam. Even if you no fit pound am, go buy the poundo yam, the one they don mix already. But give am make e chop. Una must force am chop the food wey you want make e chop. Na lie. Not to be like that. Men get their choice. So also women get their choice. In all, for man to play their role the way they should play am, madam, dey appreciate wetin they don do for you. All the good thing wey your husband dey do for you, you appreciate am. Because if you no appreciate am, e go stop to dey help you. E go stop to dey go market. E go stop to cook for you. E go stop to dey buy gift for you because you no dey appreciate am. Because most women too dey talk nag, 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 nag. So the man go tire. So my people, make we no stress this matter again. But we dey talk am as e be. Woman, appreciate wetin your husband dey do first before you point. If he buy gift, appreciate am first. If he anything he buy, appreciate am first. If he sweep house, appreciate am first. You understand? So appreciate am. Very, very important. Appreciate wetin your husband dey do. Appreciate am. Una do well. By the grace of God, we'll come out with part two tomorrow. We'll deal with this marriage wahala. We'll come back part two. Man and woman. Man and woman, we'll deal with all of them. With children. Tomorrow we'll merge all of una together. We'll merge all of una together so that make we build a healthy home. Oga, madam, if your husband wan sleep with you 20 times, abeg let am. I use God beg you. No dey use Bible, Christianity and prayer and fasting take dey drive your husband go outside. I use God beg you. I no wan talk about unbeliever because they no be our topic. Na the Christian una dey talk to so. I use God beg una. Make una no dey stab una wife. Make una no dey stab una wife. Make una no dey stab una husband. Make una no dey stab. Make una no dey use sex take dey punish una husband. Make una no dey use sex dey punish una husband because they punish una. You come go wear leggings. You come put padlock. Gbaka. No sabi, you go learn. You need to learn. I use God beg una. Cook better food for your husband, make una get peace. Una do well. Thank you. All of una wey call. Those one wey now try to call in wey the network jam. Una do well. Ah, somebody don call. Abeg, make we pick this call. Make una no vex. Oh yeah, good morning. Yeah. Morning. Yeah. One important verse. Another one wey we need to talk is that na the greed of the women. Some women dey greedy. Greedy in the sense that their eye dey everything. You understand me? That is why the Bible say make we avoid wrong counseling, make we avoid gathering. You understand me? Yeah. Most especially the places wey they dey give assistance. Na the man na go bring the money wey they take go stay there, to travel there. If they reach there, you have to stay some time before government go come begin dey assist you. Na the man na pay the money. Yes. Some men, no, I no say na all. Some men na pay the money. Na bring the woman make you go first. Later I come meet you. You understand me? Yeah. But when the woman don receive, don dey grow to that extent to dey receive that benefit. So counseling, some people wey she dey move with go come dey begin dey spoil the woman, dey make the woman dey see only the advantage of the money. You understand me? And those people now, those people they dey give more than a family man, a family people. So if na woman wey get husband, e present her husband, they go see as the man. But some see the man around them again because why? See, don counseling, they go come tell the people wey dey give them the help. And most people wey dey give them the help, they dey call them. You understand me? And those people, some of them no marry, some of them are activists. So some of them no get, they don't want know it. Some na even lesbian. So how do you expect such kind get affection for family? How those people wey don marry, how do you think say they go fit understand wetin be husband and wife? And na those kind matter. You understand me? Even dey tell them make that their money go fit high. Some greedy women don fall put, and at the end of the day, the only woman who come receive the money, the man out of the house. The man, if the man even dey come, or e dey happen for here, for Europe, most especially the places where you see say they give a round help of this assistance. One of the major reasons wey be say many women get, be say they carry single parents, they waka, single children, they waka like, na because of this greed wey I dey tell you about. Men, na im fuck them up. I know say many men fucked up, but 90% na the women. Thank you, sir. Evil gathering. Thank you, sir. So that money, because if you no get husband, you go receive more better than. That be one of the problem. Thank you, sir. You understand? Thank you, sir. So this one a very important point. No, thank you, sir. Thank you, sir. Topic for tomorrow. Topic for tomorrow. Tomorrow, three in one. Papa, mama, pikin. We'll carry all of una head. Pa! We'll add down together. So we'll solve the problem of marriage. Una do well. God bless all of una. All the callers, God bless all of una. Tomorrow, part two. Papa, mama, pikin, we'll gather them together because everything we don talk about since na understanding, wisdom, knowledge. Oh, another person don call him, una no vex o. Good morning o. Hello, good morning, sir. Quick, quick, make your contribution o. Just shortly, sir. I just quickly effect or what we are seeing in most men who we call problem today, it's as a result of the in their life. The woman, in the sense, it could be their wife. You see, so if woman carry problem come marriage, na wetin e learn from where im mama dey, na e carry come this side. Was influenced with. So the woman who is now in his life will now be contenting with what this man was already used to. Problem. For example, we used to go, yeah, na woman. You know say me and you talk that thing recently, pastor. Na woman get that church. Even we, at that time, was probably in my junior high. Children, we go dey look mama the way dey talk to him husband anyhow. You know, e no go gree near him husband. We wey be pikin, we were small, but we know this woman was denying her husband of sex. I was young, probably in my SS3 or SS1, sorry to say. E go put member for 21 days fasting. She go join member dey do am. When the man come dey complain say the man will now be complaining to other women who are member say na so una mama o. She go say, "Mona, leave am." Everybody dey there in the presence of both member and children. "Mona, leave am. He's a carnal man. He doesn't understand the things of the spirit." And we who were young girls growing up, we were seeing those things. Our own children, they dey fear. So children who grew up in such an environment, our own children now not even want our sons or our daughters to be today. Probably they'll be in their early. You see, Network. If we must trace it back to each everybody, both man and woman with pants. Thank you. Our roots. Odo ake yakore fere. Aka fera no koto ake fera no koto. That's what I want to say, sir. Thank you. Area no west. Ako af afiamutoto afiamudun afuefua. The peace will reign. Thank you, everyone. I appreciate you guys. Thank you very much. I appreciate your call. Thank you for inviting your friends. Thank you for sharing the broadcast. Tomorrow is going to be part two. Fire for fire. Our time we no our time, because it is only the truth that can set us free. I appreciate all of you. Don't mind the use of our language. Na talk am as e be. Una do well. Let us pray. Father, we say thank you for today's broadcast. Thank you for grace and wisdom. Thank you for knowledge. Lord, for as many homes going through stress right now, Lord, step into those homes. Lord, we ask for peace. Satan, the Lord rebuke you. Satan, we say you have no legal right to steal in that environment. Father, Lord God Almighty, come and take your place in our homes. Jesus, we need you. Jesus, thank you because you are the center of everything that we do or say. Lord, come into our home, take your place, and let peace begin to flow. And above all, grant unto us knowledge, wisdom, and understanding to manage the affairs of our home. Lord Jesus, come and pilot the affairs of our home. In Jesus' name, amen. God bless you. See you guys tomorrow morning. I love you all. Thank you. I hope you don hear everything wey Apostle Alfred talk for this video concerning lazy men. So if you be woman wey watch this program, think about everything wey Apostle Alfred don talk for this video. And if you be man, you get anything wey you wan talk concerning wetin you hear from Apostle Alfred, put am for comment section, whether you agree with am or you disagree with am. This video, abeg make you help us share am, because na every day na we dey learn for this life. Maybe somebody dey there wey this message go change, so help us share this message. Thank you for watching Dan AIG YouTube.